Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus, wychodząc z Kafarnaum, ujrzał człowieka imieniem Mateusz, siedzącego na komorze celnej, i rzekł do niego: pójdź za mną. A on wstał i poszedł za nim. Gdy Jezus siedział w domu za stołem, przyszło wielu celników i grzeszników i zasiadło wraz z Jezusem i Jego uczniami. Widząc to, faryzeusze mówili do Jego uczniów: dlaczego wasz nauczyciel jada wspólnie z celnikami i grzesznikami? On, usłyszawszy to, rzekł: nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Idźcie i starajcie się zrozumieć, co znaczy: chcę raczej miłosierdzia niż ofiary. Bo nie przyszedłem, aby powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, dzisiaj w Ewangelii spotkamy Mateusza, który siedzi w komorze celnej, i są różne spojrzenia na tego Mateusza. Faryzeusze patrzą na niego i mówią: to jest złodziej, to jest oszust, to jest zdrajca, to jest człowiek, z którym nie warto mieć nic do czynienia. I patrzy na niego Jezus i widzi w nim człowieka, który jest chory, który potrzebuje pomocy. I moi drodzy, to jest o tyle ważne, że Słowo Boże mówi nam o tym, że zły duch to jest oskarżyciel. Więc on wychodzi od grzechu, patrzy na grzech, który jest w człowieku, i wychodząc od tego grzechu chce człowieka skreślić, przekreślić go całkowicie. Natomiast Duch Święty ukazany jest w Słowie Bożym jako obrońca, nie oskarżyciel. A więc patrzy na człowieka, patrzy z miłością i chce tego człowieka uwolnić od grzechu. To jest zasadnicza różnica. I moi drodzy, gdy Duch Święty przychodzi jako obrońca, to nie mówi, że jesteś niewinny, nic nie zrobiłeś. Nie, mówi, broniąc człowieka, że jesteś chory, potrzebujesz lekarza. A gdzie jest ten lekarz? A lekarzem jest Jezus Chrystus, dlatego Duch Święty posyła człowieka, wysyła go, żeby poszedł do Jezusa. On jest Zbawicielem, On jest lekarzem. I moi drodzy, zobaczcie, jak my często wchodzimy w taką narrację złego ducha. On się nigdy nie zmieni, z niej już nic nie będzie, ten człowiek zawsze tak postępował i taki już pozostanie. A Pismo Święte, Ewangelia, pełna jest takich historii ludzi, którzy byli skreśleni przez innych i w pewnym momencie ich historia zmieniła się całkowicie. Zobaczcie chociażby właśnie Mateusz, który był celnikiem, Piotr, który zaparł się Jezusa, Paweł, który prześladował Kościół. I moglibyśmy tak mówić bardzo długo. Ja pamiętam taką historię, opowiadała mi to pewna kobieta. Wyobraźcie sobie, że mówiła na temat swojej rodziny, swojego ojca, który miał ogromny problem z alkoholem. I mówi tak: nie był on ani dobrym mężem, ani dobrym ojcem. Do tego stopnia, że jako córka namawiałam swoją mamę, mówiłam: mamo, zostaw go, po co masz się męczyć? A ta mama ciągle o niego walczyła. I po wielu latach ten człowiek poradził sobie ze swoim nałogiem i został wspaniałym, kochającym dziadkiem. I ta kobieta, jego córka, mówi: dzisiaj dopiero rozumiem moją mamę, bo on nie był dobrym ojcem, ale gdyby moja mama nie posłuchała i gdyby go zostawiła, to nigdy nie miałby szansy stać się tak wspaniałym dziadkiem, jak jest dzisiaj. I moi drodzy, to nie znaczy, że mamy nie reagować na zło, to nie znaczy, że nie mamy w sposób mądry stawiać granic, ale to znaczy jedno, że nigdy nie możemy odebrać drugiemu człowiekowi prawa do nawrócenia. Więc, moi drodzy, moglibyśmy
kontekście tego Mateusza mówić o różnych ludziach, o różnych Mateuszach, o takich ludziach, o których wiemy, że mają dzisiaj jakiś problem, jakieś uzależnienie, ale ta Ewangelia, ona jest do każdego z nas. Każdy z nas jest takim Mateuszem, do którego Jezus jako lekarz przychodzi. I nawet jeśli nie siedzimy w komorze celnej, nawet jeśli nie mamy problemu z alkoholem, to każdy z nas ma jakiś problem grzechowy, ma jakąś swoją słabość, jakieś swoje zranienie, ma jakieś nieuporządkowanie w swoim życiu, pychę, egoizm. I Jezus, który przychodzi do ciebie, mówi: ja kocham ciebie z twoją słabością, kocham ciebie, takiego jakim jesteś, ale kocham cię tak mocno, że nie chcę cię zostawić takim, jakim jesteś. Chcę cię podnieść z tej twojej słabości i dlatego przychodzi do nas jako lekarz. Ale moi drodzy, samo spotkanie z lekarzem to jeszcze zbyt mało. Nie wystarczy, że spotkamy się z lekarzem, on nas bada, on nam powie, co trzeba zrobić, ale co trzeba przyjąć receptę, którą on nam daje. Trzeba się dostosować do tego, co nam powie. Bo zobaczcie, gdyby Mateusz posłuchał Jezusa i powiedział: Panie Jezu, no to wzruszające jest, co mówisz, na pewno dotknęło mnie to, ale by nie podjął decyzji, to jego życie zmieniłoby się? Nie zmieniło się. Dalej by siedział w swojej komorze celnej. Więc zobaczcie, zasadnicza różnica między Mateuszem a wieloma innymi ludźmi jest taka, że Mateusz, gdy usłyszał słowa Jezusa, to wstał i poszedł za nim. Czyli odpowiedział czynem. Więc, moi drodzy, można słuchać kazań, można jeździć na rekolekcje, można się wzruszać, można nawet przyznać rację Jezusowi. Masz rację. Ale później nic nie robić w swoim życiu, czyli nie podejmować decyzji zgodnych z wolą Pana Boga. I to jest tak, jakbyśmy poszli do lekarza, powiedzieli: jest nam źle, on by nam dał receptę i ona jest zapisana w Słowie Bożym, a my byśmy wzięli tę receptę i wyrzucili do kosza i dalej żyli tak, jak żyliśmy do tej pory. Więc, kochani, ta dzisiejsza niedziela spotkania z Jezusem, który jest lekarzem, prowokuje nas do zadania sobie pytania nie o to, czy Jezus, lekarz, przychodzi do ciebie, bo przychodzi, tylko o to, czy ty przyjmujesz lekarstwo, czy pozwolisz, żeby On wyprowadził cię z tego miejsca, w którym może tkwisz od dawna, z jakimś złym przyzwyczajeniu, w jakimś grzechu, z którego boisz się ruszyć. Czy pozwolisz, żeby On wyprowadził cię z twojej komory celnej? Bo, moi drodzy, Jezus nie przychodzi do nas po to, żeby nas potępić. Jezus przychodzi po to, żeby nas uzdrowić. Ale to uzdrowienie dokona się tylko wtedy, kiedy my odpowiemy na Jego wezwanie: pójdź za mną, i podejmiemy decyzję: wstaję i idę za Tobą, czyli odpowiem konkretnym czynem, konkretną decyzją w moim życiu. Jesteśmy, zobaczcie, przy grocie Matki Bożej z Lourdes, tam, gdzie wytrysnęło źródło. I jesteśmy w momencie, kiedy z nieba pada deszcz, który jest obrazem łaski, który chce obmyć, który chce przemienić, który chce uzdrowić. Ale to od nas zależy, czy otworzymy swoje serca i czy łaskę przyjmiemy. Życzę takiej otwartości, takiej odwagi, żeby wyjść ze swojego komfortu, ze swojego zamknięcia, ze swojego pokoiku, wyjść nawet w sytuacji, która jest dla nas trudna, ale wyjść po to, żeby iść w kierunku Chrystusa, który daje nam wolność i zbawienie. Amen.